Bo para ni mmung khe Kironia para hing ye map wo ka ye tong ou. Khe taoh wo si yag thaohmo para mmung le Konpui State hing ye si yag ou, bo khe Khakhomthai para samo tong ou, North Tripura, Kanchanpur sub division under wo tong ou bo para khe. Khe bo para wo nouhthai bangmo khe nouhkhol phehchra, 35 families tonglai ou. Bo para wo Hindu bai Christian bai dalao dei khe ye tonglai ou, kaham khe kthalai ye. Khe bo para bosi bsuh hu ká ye thanng ha, buktui bosi ni ching yo para khasa phai ha, abo le ang samai ya no ong nai. Arphuh ro para ni brouh rao khe betha khe khatungsung ha se, je ro tongnai rao suh le. Tma ong mi hing khe, chini Bru ni houhgra tuithe tuidulnai mkoih kchung rao, je jati ni baoh ye samung tang ye tongnai rao se, brao se bo para no kaham khe ye naihoih ya, naisuh ya. Hing khe brouh bai brouh wo maya ongmo kroi. Ongmo ni baoh ye se bo para no khe naimo hamya khe ye nai ye tong ou. Are ong baoh ye no ang ma sa ou bo para ni baoh ye, ang sa khe ongnai hingmo ni kau pho no ong. Taoh wo je nrao jang bo lai thanngmo video wo ang sa ha aboro wo, abo khe chini Konpui State para no. Khe aboro wo ni brouh rao khatungsung ha se joto, lama kaham pho khatunglai ou, nouh kaham pho khatunglai ou joto brouh no. Khe bo ajang Khakhomthai lampra ni ching yo, jang Konpui State hahmo lama, boro ni condition no ang sa nai. Taoh wo le masing ong mi sa le ha kraing ba buju tongphi ou. Arphuh skang skang pho no ang ma sa ou nrao no, bo lama ni condition rao no, hamya ongmo condition rao no ma sa ou. Arphuh ang sa mi hing khe, bo lama phut ha snam ri nai abo kau ya, arphuh no sa kthar mi kau sei. Bo lama le kmang baoh ye snam ya ongphi tong, hing khe kmang baoh ye snam phi tong, abo le ang clear khe mai ya. Arphuh baluh ha bo lama pho pamo, bo lama khe bo sei. Bo khe Khakhomthai para lampra ni ching yo, jang Konpui State hahsa phaimo ma lampra, lama sei bo khe. Khe taoh wo khe taihuh sa dei masing tong mi ha kraing mi kaham ano boro pho arphuh ita grouh gra bo dei khe ong tong ou. Hing khe boro rao wo gari bai bike rao bai khe laiso lai thanng khe hing ya nai hing khe betha khe khaukchui ou. Khe ang sanchoungmo khe bo sei, bo lama wo snam ni hing ye, bo lama no snam ni hing ye, waiha le aini mkoih bai daoh khe nuh ha su ye toingphaimo rao wo. Hing khe bsahha wanai, hing khe bo lama le bsahha lauphi, bo rao no pho no suamo rao nuh ha, hing khe sung pho nai ha bo sunai rao no, khe brao khe sa ou, snanai no hing ye. Bo lama snam nai hing ye already Dasda RD block wo tender pho baihkhouhpaimo sei, arphuh no aboro ni block chairman ha chini Bru bung se abo no cancel khe hoih mi. Tma ong mi cancel khe mi hing khe, Konpui State para wo le aini voters kroi, aini party ni brouh kroi aro le tre party yo se hahpai thanng ha hingmo ni dei yo khe ye bung khe bo lama snam naima no tender cancel khe hoih mi hing ye khna ou. Akhe Bru bai Bru wo se bodei khe khatungsung nuhlai ya, maya ong ya, ong tong sinang khe chungba bekhe se chini Bru no ba chakhouh ri nai, nung joto suh houhgra pho mai tong di, nung simo rungmo pho bang pho tong thou, nini khaphang wo maya kroi, nini khaphang wo tre keha no khatungsung nuhmo kroi ong sinang khe nini thing yo joto suh rang mai tongmo ma, ha nouh tongmo ma rao le areing areing se mungha wo pho chuh ya. Khe nini thing yo joto suh power pho tong di, aro pho abo jati no maya ong ya khe, jati no khatungsung nuh ya khe, jati no naikhlai nuh ya khe, nini Bru jati le chakhouh no lamai ya. Khe nung je thing, nung Bru ong ye, nung je thing party yo pho hah ye tang tong di, arpho nini Bru no se nai yag nai. Party no nai ya mani, jati no nai sinang khe, bo Konpui State ni brouh rao pho lama kaham mai khamo. Barsa ong khe watoi wa khe abo lama wo bsahha peih ye thanng, gari bsahha ma dumlai, bike pho chole mai ya, gari pho chole mai ya, brouh pho hingmai se agar ye tong ou. Are ong mi Bru bai Bru wo se maya onglai khe se nini Bru le chakhouh mai nai. Jeba jat party yo hah ye samung tang tong pho, party no mang khe ye nai ya mani khe ye, o, ang le bo party yo hah ye samung tangphi tong ba, aini Bru rao no facilities kaham rimaimo le aini thing yo se tong ou hing ye yakmar mai tongnang khe ba, mang baoh ye party no ba sai ni nangphi, jati no maya ong khe ba, o, bung CPM phung tong thou, bung Congress phung thou, bung IPFT phung thou, bung Motha phung thou, arpho bung le aini bru sei, aini mthoi sei, aini bahaing sei hing ye khaphang wo choung la khe, abo para wo nini party ni brouh kroi tong pho, abo para ni brouh no facilities kaham ri khe, buskang wo le abo para ni brouh pho, CPM ni pho Congress pho hahthanng mai nai, Congress ni pho BJP pho hahthanng nai. Nung samung tangmo kaham khe ye, jati ni baoh ye kaham khe ye tang ye rimo ruh wo se, nini slái tola tongnai nini bru jati le nung no ruhphreh nai. Abo ong ya mani, srahha chouhmani khe ye short term baoh ye samung tangmo ma le, nung le nini achouhthai le baluh ye achouh ye tongmai ya se ong nai. Jeba jat brouh phung thou, ang phung thou, nung phung thou, tre bai phung thou.